Bonswar. Seki mo ti anvi dir twa zordi, se ki Die li tann twa, Die li trouv twa, Die li konn twa e li kontan twa. Sa semenn la, mo ti pas par enn sitiasion emosionelman inpe difisil. Wi, Labib dir nou koumsa nou bizin vey lor nou leker. Me mo ti pas par enn peryod kot mo leker ti vreman afekte. Mo leker ti afekte e mo ti pe koumans toler enn bann panse ki vreman negatif, ki pa vinn de Die. Nou kone ki kan bann panse fer twa santi twa down, kan li, koumadir, li pe absorb tou to lenerzi, li pe rod fer twa santi twa pa bien dan to lapo, sa bann panse la, li pa vinn de Die. Bann panse ki kot to santi twa kondane, akize, sa bann panse la, li pa vinn de Die. E bann panse de Die, okontrer, li donn twa lafors, li donn twa lenerzi, li met enn sourir lor to figir. E le panse di diab, li anvi fer twa elwagn twa de Die. Parey kouma kan lediab finn sedwir Ev dan lezardin d'Eden, ki Adan osi finn konplis de sa traizon la, de sa pese la. E zot premie reaksion kan zot finn komet pese, se ki zot finn sove, zot finn elwagn zot de Die. Die pa anvi sa, parski nou kone ki dan Labib, malgre ki bann la finn pes kont Die, zot finn dezobeir delibereman a Die, Labib dir nou koumsa ki lavwa de Leternel finn parkourir lezardin, ki Die finn rod zot, Die finn apel zot par zot nom. E dir li kot zot ete. E Adan dir li pe kasiet parski li per. Donk, kan nou fer enn erer, lediab li pou kondann nou par rapor a sa erer la. E li pou rod akiz nou, fer santi nou kondane, pou ki zisteman sa santiman la, li elwagn nou de Die. Me enn panse ki vinn de Die, okontrer, li rapros nou de Die. Mo pa koumans sa video la pou dir sa, me li bizin sorti, mo les li sorti. Donk, sa semenn la, mo'nn pas par enn sitiasion inpe penib, kot emosionelman, mo pa ti bien. Mo pa ti bien dan mo lam. Mo lam ti enn tipe, ti bien azite e mo ti toler bann panse ki ti pe rann mwa tris. Mo pa montre personn. Mo'nn plito rant dan mo lasam, letan bann panse la rod fatig mwa. Mo pa'nn ase, mo pa'nn reziste li konpletman. Donk, mo ti pe rezet bann panse la, me mo pa finn rezet li konpletman. Nou bizin reziste lediab fermeman, ziska ki li fwir lwin de nou. Me si nou reziste li parsielman, li pou still ena enn ground, li pou still ena, koumadir, lespas, terin pou li travay. Mo ti dan mo lasam, mo ti pe plore, mo ti kriy ver Die, mo dir, "Die, to trouve, tel dimoun fer tel zafer avek mwa, tel dimoun pa'nn fer tel zafer, tel dimoun inn dir tel kiksoz, mo leker pe fer mal." E sa pa ti pe sorti par mo labous, se ti bann kri dan mo leker. E mo ti pe mem, koumadir, mo ouver mo leker a Die. Donk, dan ninport ki sitiasion to kapav retrouv twa la, pa sov twa lwin de Die. Okontrer, apros twa de Die. Parski se zis Die ki ena to solision, ki ena to repons. Donk, ninport ki sirkonstans to kapav pe pase, ninport ki kapav pe ariv twa, apros twa de Die. Rod to sekour an Die. Donk, mo rant dan laprezans de Die, mo larm pe koule, mo pe priye, mo pe lir mo Labib. E finalman, mo andormi. Me zot kone tou seki mo ti pe kapav pe resanti sa ler la, tou seki mo ti kapav pe dir dan mo leker, mem kan nou priye dan nou leker, se enn lapriyer. Mo kapav ena enn konversasion avek Die dan mo leker, li posib. Nou koz avek Die ek nou labous, ouverteman, dan nou leker. Mo ti pe koz avek Die. E sa ler la, mo pa ti pe santi ki Die pe ekout mwa. Mo kone li la. Mo ti pe, koumadir, ena enn prev fizik, sarnel, ki demontre mwa ki Die li la. Me tou seki mo kapav inn dir dan mo leker. Zot kone, so landime, letan mo leve, e enn bann personn konserne finn apel mwa, e letan li pe priye pou mwa, li pe priye lor exakteman seki mo finn traverse pandan lasemenn, alor ki mo pa'nn ouver mo leker a personn. Mo ena pou abitid, normalman, pa ouver mo leker. Mo pa ouver mo leker, normalman. Zis ek Bondie ki mo ouver mo leker. Mo kapav, koumsi enn ti fristrasion, defwa, li kapav sape par mo labous, pa parfe. Me seki mo resanti o fon de mwa, mo pa konfie li a personn, sof a Die. Donk, seki inn arive, seki kan mo'nn ouver mo leker a Die, Die finn demontre mwa ki li finn ekout sakenn mo lapriyer, sak parol ki sort dan mo labous, e ki li'nn trouv sak larm ki mo'nn kapav verse, ki li pa kontan, ki li'nn konpatir a sak douler ki mo'nn finn resanti. Se landime, lapersonn finn apel mwa, finn priye pou mwa, e li finn dir mwa exakteman seki mo ti pe resanti. E mem apre, kan mo paster finn priye pou mwa, li priye exakteman lor seki mo ti pe resanti. E Die finn servi mo paster pou aport enn delivrans dan mwa. Kifer mo pe dir zot sa mo temwagnaz, se pou dir zot ki Die li trouv zot, li tann zot, li konn zot e ki li kontan zot. Ninport ki sitiasion kapav ena dan lavi, zame to met enn lakrwa lor prezans Bondie, to met enn lakrwa lor to kominion, to met enn lakrwa lor lir Labib. Zame to fer sa. Parski se dan laparol de Die, se dan laprezans de Die ki to pou gagn to solision ek to repons. Sa ti dan mo leker, zis pou partaz sa temwagnaz avek zot, pou dir zot ki Die li tann zot, li trouv zot, li kontan zot, e ki li anvi ek zot. Ed zot. Lape de Die avek zot.